Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat fillah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Salam berjumpa kembali dalam Kalam Hikmah Dakwah Asimun Mas'ud Dakwah Channel, di mana pagi hari ini ingin menyampaikan sebuah riwayat yang bersumber dari para ulama bahwa innallaha ta'ala akrama nabiyyuhu sallallahu alaihi wasallam bi khamsi karamatin bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala memuliakan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dengan 5 kemuliaan. Akramuhu bil ismi wal jismi wal ata'i wal khata'i war ridha, bahwa kemuliaan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu dengan namanya, dengan jasmaninya, dengan pemberiannya, dengan kesalahan dan ridhonya. Apa kata ulama ini dengan penjelasan? Ammal ismu fanadahu birrisalah. Adapun dengan nama, Nabi dimuliakan dengan menyebut risalah, sebagai utusan. Walam yunadihi bil ismi kama nada jami'al anbiya, dan tidaklah Nabi itu dipanggil atau disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan panggilan nama sebagaimana Allah memanggil nabi-nabi yang lain, keseluruhan nabi. Dalam firman-firman Allah biasa memanggil ya Isa, ya Musa, ya Adam, tetapi ya Dawud, ya Yunusa. Tetapi dalam Al-Quran Allah memuliakan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan namanya, dengan panggilan utusan. Ya ayyuhar rusulu, ya ayyuhan nabiyyu, dan sejenisnya. Ini adalah merupakan kemuliaan, salah satu kemuliaan dari 5 kemuliaan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amal jismu fa iza da'an nabiyyu Sallallahu Alaihi Wasallam syai'an fa ajaba huwa binafsihi. Nah, kemuliaan yang ada dalam jasmani, jisim baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, apabila Rasulullah atau Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan kabulkan dengan permohonan jasmaninya tadi. Walam yaf'al zalika lisairil anbiya, dan hal itu tidak akan dilakukan oleh para nabi-nabi yang lain. Kemudian wa amal a'tahu, adapun pemberiannya yaitu kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang ketiga kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'atahu bila su'alin. Rasulullah itu diberikan pemberian oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa Rasul memintanya. Ini tidak akan diberikan atau tidak akan diberikan oleh Allah kepada para nabi-nabi yang lain. Wa amal khata'u, apabila adapun kemuliaan yang ada dalam kesalahan tadi, fazakarul afwa qabla zambihi, maka beliau ingat dan dimaafkan oleh Allah sebelum sesuatu itu terjadi. Artinya Rasulullah juga sebagai manusia, beliau pernah mengatakan al-insanu makhalul khata' wan nisyan, bahwa manusia itu tempatnya salah dan lupa. Namun kesalahan yang ada dalam diri Rasulullah itu beliau sudah dimaafkan dan sudah ingat sebelum beliau melakukan kesalahan. Jadi Rasulullah tidak pernah bersalah. Wa amar ridho falam yuraddu alai fidyatuhu wal astiqatu wala nafaqatuhu kama raddaha ala sairal anbiya. Adapun kemuliaan yang ada dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tidak menolak fidyah beliau, sedekah beliau, nafkah beliau sebagaimana Allah menolak itu semua dari para nabi-nabi yang lain. Sahabat fillah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah ulama menjelaskan kepada kita bahwa ternyata keramat atau kemuliaan yang
ada dalam diri baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam itu tergolong dalam 5 bagian. Yang pertama tadi kemuliaan yang ada dalam namanya, di mana baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dimuliakan oleh Allah dengan memanggilnya ya ayyuhar rusulu atau ya ayyuhan nabiyyu, tidak ya Adamu atau ya Ibrahimu, ya Isa, ya Musa, tidak dipanggil dengan namanya. Maka disinilah umat Islam sudah sewajarnya kita memanggil nama baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dengan sebutan Rasulullah atau Nabiullah, bukan hanya ya Muhammad. Ketika di dalam Al-Quran ada Muhammadur Rasulullah, Muhammad adalah utusan Allah. Allah berfirman demikian bukan bermaksud memanggil, tetapi Allah menyebut nama tanpa mengikuti menyebut nabinya atau rasulnya, tidak. Ini adalah sebagai penjelasan Allah saja, tetapi tidak bermaksud memanggil Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sementara kalau Allah memanggil Nabi Muhammad pasti bukan ya Muhammad. Tidak akan pernah ditemukan ayat yang menyebut ya Muhammad sebagaimana Allah memanggil nabi-nabinya yang lain. Yang kedua, dalam jasmani beliau, dalam fisik beliau. Kemudian dalam fisik beliau adalah apabila memohon sesuatu, pasti Allah akan langsung kabulkan. Kemudian wal ato, dengan pemberian, kemuliaan dalam masalah pemberian Allah. Sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memohon, meminta sesuatu kepada Allah, semua kebutuhan baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam akan dipenuhi, akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kebeginan juga wal khoto, kemuliaan dalam perbuatan salah. Rasulullah itu ketika bersalah, sebelum melakukan kesalahan, beliau sudah ingat dan beliau sudah dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga tidak jadi melakukan satu kesalahan. Namanya manusia pasti memiliki potensi bersalah. Namun demikian beda makhluk Allah lain dengan baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau memang memiliki potensi bersalah. Sebelum melakukan perbuatan salah, beliau sudah dimaafkan dan beliau diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan keridhaan dari Allah Subhanahu Wa Taala, fidyah Rasul, sedekah Rasul, nafkah Rasul, itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ridho dengan itu semua. Sementara fidyah, sedekah, nafkah itu tidak semuanya ditolak oleh Allah pada nabi-nabi yang lain. Itulah yang dapat Al-Fakir sampaikan terkait dengan kalam hikmah dakwah Asyimut Mas'ud channel dakwah ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua. Kebenaran datangnya dari Allah dan Rasulnya. Kesalahan dari saya pribadi mohon kiranya dibukakan pintu maaf. Al-Fakir akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.